Hello everyone, apni khan sob ke Isor morom aro notun ekta video te welcome kuri ase. Aji toh apni khan sob ke thanks dibo karne etu video banai ase. Last 2 weeks back, moi Mister Lato aro tai la family karne apni khan sob ke modot mangi kena video ekta banaise. Aro moi bhabna kuria logot bi bishi wala apni khan sob manu para through prayers aro bishi manu para financially tai la family ke modot kura karne moi apni khan sob ke thanks di ase. Kunuba manu para toh enika dukh pa manu khan toh government laga side para kinika modot pabo lage etu khan suggestions khan bi bhal bhal dise, etu karne apni khan sob ke first moi thanks di ase. Mister Lato aro tai la family para bi apni khan sob ke khushi pa laga moi ke tai phone kurina bi koise. Aro Mister Lato para apni khan sob ke thanks dia laga video ekta tai di kena ase. Hello, Imlibi Limder aro tai la subscribes family members kiman jon ase, sob ke dangor kobo napara la dhanyabad janai di ase de. To modot manga aro etu phek manga to alag ase. Etu para moi bhabna kuri ahi kena moi Imlibi pastor ke moi kiba request kuri kena etu photo to eneka video to eneka upload kuribole dise. Upai nathaka hoi ja para etu para chutu mutu business kuribo laga rasta to kuribole para laga to ahise. Apni khan modot dia, apni dangor dhanyabad dia ase. Ekjon ekjon thika baji nokurile bi moikhan ke sai kena, moikhan maiki bacha moikhan ke sai na, apni khan jana najana manu khan iman dur dur jaga thaka khan para bi modot kura para bishi dangor dhanyabad dise. Khan sob ke kiman jon para modot kuri, sob ke Isor para dangor blessing kuri dibi. Nijor nijor la kam, apni khan kot te boina khaina kam kuri aha majot te kot te bitai lebi Isor para protect kuribi, Isor para shield kuri dibi. Aro Isor para kam to success hobole dibi koina lifetime tak karne apni khan ke protection shield rakhi dibi de koina moikhan bi pray bukhi di thakibo aro pray. Moi first te koa nishina, moi para expect kura logot te bi bishi wala, apni khan bishi manu para tai la family ke financially support kurise. Puisa kiman ahise etu Mister Lato para bi jane, aro tai para moi ke bi screenshot bi pathai kena ase, moi para toh jane. Hoile bi ami khan problems bishi para bachibo karne publicly kiman puisa paise etu toh ami khan logote nokoi. Hoile bi tai la family toh bishi khushi pai ase de, enika tai para personally bi moi ke phone kuri kena ase. Morom sathi khan, etu video khotom nokora ke de moi ami khan sob logote ami khan dukh pa manu ke modot kuria laga encouragement words kunuba kobole mon ase. Dunia te dukh pa manu khan ke modot kuria tu hoile duita types, duita kisim manu pabo. First type tu hoile ami khan dukh pa manu khan ke modot kuria tu sob manu ke janai di kena, nohoile bi ami khan recognition pai kena, nohoile bi in return ami khan kunuba kiba ekta labh paile tu enika jaga aro enika manu khan ke tu donations dibole aro modot dibole bishi easy ase. Hoile bi second type of giving to the poor, dukh pa manu khan ke dia second type khan tu olop diktar ase. Second type manu khan tu etu ase, ami khan dukh pa manu khan ke modot kure tu hoile dusra manu khan para najanile, nohoile bi ami khan recognition napaile, nohoile bi return te ami khan eku labh napaile, enika jaga aro enika dukh pa manu khan ke modot kuribole tu bishi tan ase. Hoile bi last video te Mister Lato aro tai la family karne modot mangi kena bana video te apni khan kun kun para apni khan recognition napabo enika jane, nohoile bi dusra manu para apni dia tu najanibo enika jane, nohoile bi apni return te eku napabo enika jani kena bi apni khan kun kun para iman donation bishi dise, apni khan sob ke thanks di ase. Dukh pa manu khan ke ami khan return te eku napabo enika jani kena bi kun kun para dukh pa manu khan ke modot kore, etu khan ke famous motivational speaker Muniba Mazari para enika koi. If you try to help someone unconditionally without expecting anything in return, God has his way of paying back. And God never forgets. Dukh pa manu khan ke lukai kena modot kuria tu hoile Bible te bi enika koi kena ase. Matthew chapter 6 verse 3 to 6 te enika koi, "But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your giving may be in secret. Then your Father, who sees what is done in secret, will reward you." Etu laga meaning tu hoile, ami khan ketia dukh pa manu khan ke modot kore, ami khan phutani hobo karne, nohoile bi sob manu ke janibole dibo karne modot nakuribi, eneka koi ase. Second part tu hoile, apni para dukh pa manu khan ke modot kuria tu hoile kun ke bi janibole nadibi, lukai kena dibi, eneka koi ase. Isor hi sai ase, tai para apni ke reward dibo, mane apni ki kuri ase sob te blessings dibo, eneka etu Bible para koi ase. Secretly lukai kena nohoile bi apni dia tu kun para bi najanile bi, kun kun para Mister Lato aro tai la family ke iman willingly apni khan donations dise, apni khan sob ke thanks di ase. God para he apni khan ke reward dibi, blessings dibi, eneka moi laga prarthana ase. Aro Mister Lato aro tai la family ke kunuba manu para modot dibole mon thakile, la last video laga link bi moi etu I button te hali dibo, nohoile bi video to description te moi link to hali na rakhi dibo, apni khan etu video sabo pare. Aro moi description te bi aro tai laga account number aro Google Pay bi moi hali na rakhi dibo. Kun kun para dibole mon ase, willingly, forceful nohoi, apni dibole mon jaile apni tai khan ke aro modot kuribo pare. Aro lastly, morom sathi khan, apni khan sob laga honest suggestions ekta, views ekta lobole mon ase. Enika social media te hosa laga dukh pa family nohoile bi individuals khan karne fundraise kura toh thik ase na nohoi? Apni khan la bhabna bi ki ase, apni la views bi ki ase, comment section te apni la views toh share kurile moi bishi khushi pabo, aro ami khan sob etu para aro lesson bhal ekta pabo, enika moi la bhabna ase. Thank you so much for watching. Jaldi notun ekta video te log pabo. Till then, bye, take care and God bless you all. Amen.